Libre lang po yan. Ayan, pupuntahan po natin yung libreng damit dito. May sombrero na, may damit pa. Ay si kuya, oo. One set yan kay kuya. May playground. Oo, pinagkaguluhan. Libre lang po yan. Tatak Kalayaan. Anong tatak yan? Kalayaan, no? Opo. Oh, yan. Libre sombrero. Di ka kumuha. Ha? Libre din sombrero. Andun. Oh, libre lahat, oh. Galing, ah. Kala ko kung bakit nagtatakbuhan kayo, eh. Hello po! Libre, oh. Sombrero tsaka damit. Libre. Guwapo mo naman, kamukha kita. Pero kahit na tinanong ko pa rin ang number mo. Yaman na yaman.